persiapan lur cari burung. Melok piye? Melok piye? Yo, wes aku tak golek dhewe. Jam berapa? Jam 8. Kita let's go. Cari-cari. Moga-moga ada cintanya. Tuh, padang bulan, bro. Itu ada kutub. Ada perkutut. Wah, ada kutut, bro. Biarlah biar berkembang biak. Kita cari anakannya aja. Kalau perkutut di sini tidak boleh ditembakin, bro. Alam lestari. Let's go cari yang lain. Cari gemak aja, bro. Oke. Perjalanan gerimis, bro. Moga-moga enggak hujan dulu. Kalau hujan sulit. HP-nya yang sulit, bro. Moga-moga enggak hujan. Ini perjalanan masih yang enggak jauh, dekat situ. Ikannya banyak di parit-parit, bro. Kayaknya ada keruak itu, bro, suaranya. Yuk. Nyebrang ini, bro. Waduh, nyebrang sawah. Di sini sudah mau tanamin padi. Oke.
biasanya di sini tuh. Kok nggak ada? Nggak ada. Harus kemana lagi? Apa sudah dicari orang? Siapa yang nyari? Di mana dia? Burung-burung juga nggak ada. Tuh. Kemana nyarinya? Wow, itu bro, ada kutub tuh. Wah, 2 ekor. Anakan itu hasilnya bro. Itu. Wow. Tapi gimana lagi? Itu bro. Itu 2 ekor bro. Anakan masih muda itu. Biar aja lah bro, biar beranak pinak. Gemak nggak ada, malah ada kutut-kutut banyak. Udahlah, biar beranak, cari yang lain aja ya. Lur, gagal cari gemaknya, nggak ada. Udah dicariin orang. Itu tadi adanya kutut, burung kutut itu. Tapi ya nggak apa-apa lah. Pulang-pulang sama cari keringat. Ya udah lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sekian aja ya. Besok-besok cari lagi. Moga-moga dapat target